inniu gan Comórtas Idirchúige na man tá ola ag tuairt aigear Connachta inniu agus an cluiche céine go leis céile a bhí ann gan áit tríú agus ceathrú áit an nura. Bé ola ag éirí go leor isdói be si de géirí tús má an jog tá atmosfér ag tógáil inniu sa barc agus be si de géirí go leor rugbí oscailte ag gimmert a nai an taobh Connachta seo go háirid mar gur baile cluiche baile tá ann tá atmosfér ag tógáil an seo agus be si de géirí tús má freisin tá Connacht an ann fannachta is a cluiche gotí fiú nóir ceapan tú go bhfuil an cluiche cáilte tá Connacht an ann rud éigen a chrothú úd a chrothú scór a chrothú agus an cluiche a thógáil má bhreathn tú siar an cluiche dearnach an nura den Comórtas bhí an cluiche beagnach búta ag ola níorach ceanóméid fáca agus fór Hannah Clark úd ionach is gúine hééis beidir ríocht 60 meadar a dhéanamh níorach ceanóméid fáca sa cluiche sin agus rúis de cluife so sin céir atá Connacht in ann déanamh. Má bhreathn tú ar an choiríocht atá ag ola sa Comórtas seo níl sé thar Babhta agus be si de géirí chuí a chur ar an choiríocht sin inniu. Níor rúis siad cluiche an nura bhí mu a caint an sin faoin cluiche dearnach sin ag deir an Comórtas ach be si de géirí chuí a chur ar sin inniu. Má bhreathn tú ar Connacht cháil siad rúis siad agus be si de géirí tús má a chur leis a Comórtas im líana fuair an ionach má tá ag a gáhéamh inniu. Béidir go bhfuil níos mó taithí ag ola iste sa Babhta tá Claire Bowles ag tachtasteach mar captain inniu in áit India Daily atá gortathe agus feicimid ar dús ar an bhuireann Connachta. Sa Babhta tá Ella Burns, Caramel Cahy agus Lily Morris mar frappi agus thucálaí, Faith Oviowaí agus Emma Fabi. Bíonn siad a gimmert gon chúlsra de an ná ach tá siad is a darnasra inniu agus Eilish Quinn mar co-captain ag Ivra Seacht. Éhín Riley mar co-captain ag Ivra Né agus be siise ag tuairt go leor taithí isteach tá si bra sciupi, be si de géirí chuí agus luas a chur ar a gluthe seo go lua. Siafra heisin dimmer si ag Ivra de an nura gon céad cheapin in an mua agus ó sin rinne ar go leis céil tháinig si isteach go début go Wegians gon Clovers agus go éire faoi fithe hain díreach hééis a gluthe sin freisin. Má bhreathimid ar an mínse tá Stacey Hanley, Laura Scuffle tíochtasteach agus Hannah Rapley, tá Olivia Tallandale agus Hannah Johnston, Gráinne Moran ag tachtasteach chumá le Alana Fitzpatrick agus Emily Foley. Alana Fitzpatrick chuní súil ar í hain más rud a dagan si ar a barc. Bíonn si gimmert leis a bhuireann seachtar a taobh go minic bhí si ag gimmert na Olympics agus be siise ag géirí tachtasteach agus rud éigen a chrothú sa cluiche seo más rud go aonn si deis. Landfromid raig gon bhuireann ola anis agus mar a luagmuid níos luatha Claire Bowles a gibhar a hocht siise mar captain na fuairne inniu. Maya Hill agus Christy Hill taobh léhi ní léin ní drifórcha tá ann just is dói an slunne céine atá acu Fiona tú to gibhar a cethir le Rebecca Beacom. Ag gibhar a né go leor taithíocht tíochtasteach ag Rachel McElroy agus be siise géirí an taithí sin chun an cluiche sin a stúrú gon bhuireann seo agus mar a luagmuid chuí a chur ar a goiríoch sin a bhí acu. Caitlin Craobh is dóigh ba ceart súil a cuine orthaí ag Ivra trídeag imreoir óg na bliana go ola an nura. Imríonn si níor immer si go fóil le ola agus siadé an chéad cluiche sínsir be siise in aice le Lucy Thompson ag Ivra dóigh. Imríonn siise go lachrúlaí clibirte i mhuith do ina scillan de an ná agus bhrúigh siise imreoir na bliana go ola ribhe seo freisin. Abby Moyles ag Ivra de imríonn le Black Rock agus má bhreathimid síos gon imachtaí. Emily Whitlag thucálaí, Sarah Roberts agus Ava Fannin mar frappi, Ellen Patterson agus Katie Heatherton is sa Babhta freisin, be Amy McConkey agus Leah Erman a tíochtasteach gon chéad cluiche más rud gaiann si deis agus Ella Durkin freisin ó Black Rock. Tá me taobh le Emer Constein inniu ar imreoir éireann agus mua agus táid ag
tú sa cluiche seo, thosig Ulaidh a cluiche seo, agus éimar céir atá mu de géirí feicáil an gá ar an seo inniu. Yeah, well, tá mar dúirtú tá na holtig sa má. Tú smá ó Ulaidh an seo, tá si de géire an líród a chuineáil agus beidir bearna a aimsiú sa gosint Connachta seo. Ní dóil am go bhheicimid an numar kickáil inniu, be si de géirí an líród a chuineáil is sa láh agus sin díra céin fá agus sinna Craobh rinne an labhrise sin. Bhí mu a cain faoi Craobh an sin níos lucha agus cuinísúlar hí a gibhrid 30 be go leor den líród aice sa glyfa seo. Ordan má ag Ulaidh an seo búilt chun cían sin agus tá sé catan sin go talamh agus tá Connachta géire rud é gan na crothú an seo. Ímar da sé féráilte rá go dosíonn Ulaidh an gluiche go má tugad sé tamil orthu beidir tíochtta í an gluife nó fiú an comórtas hain agus tuachmid ráis an geisin ag gceann second agus sin brise ionach má ó féad a bhíáí agus an líród búlta siar an sin ó Connacht an sellh fós Jacob ordan ionach Jacob luas sa cluiche seo ní bheith Ulaidh sásta marall ar an ordan a bhí Jacob beidir 3 second hin Éhín Riley ar a líród an sin chat amach gona tosathe a géirí an tordan sin a chuineáil búlta chun cían an sin beidir sa gramú agus bé is dói sus ag Ulaidh ón gosint agus tuachmid arás chuig an geisin ímar an dógan sé nummarcha ama ó Ulaidh tíochta chuig a glyfa agus an comórtas an bhfuil orthú tús níos sciopí a dhéanamh gon cluiche inniu. Well, tá cúpla caplín nua an seo tá na himróí don cuid a smó óga an seo sa tá na holtig ag tógáil cé go bhfuil mar dúir tú tá Rachel McElroy an seo le golóir taithí tá Saib McGramor imór éarnach agus Sophie Bard freisin le Fiona Chute sa pacha so ag fécint ar na Connachta tá ag fécint ar Éhín Riley ag Maeve Deely ag Abby Moyes ag Anna McGugan tá Lewis ann sna cúlathe so mar eicimiid an sin nuair tá an líróid in a láimhe tá siad contúirteach agus iad ar an ionsaí. Clibert má ón gá ar an sin is dói go méid Saib McGrath agus Sophie Barrett i géirí stampa a chur ar an glibert go lua i déobh Ulaidh agus tá barna aimse sin ag Connacht ríis agus go leor spás go na cúlathe agus na tosathe réisteach go agus sin sibháin siar an sin ar go leis céil níthe Eva Ryder bhí an go leis céil ag aimsiú spás an sin go Connacht agus stoi gur kick éiriche tá géalte ag Ulaidh an sin marall go raibh siad as an nimmert ceapam héin mar leis céil níla Mike ón réitúir go go fóil spás aimse an sin ag Maeve Deely agus sé cicáilta ionach má tóg go má an sin freisin is dói go bhfuil úd an seo tacht go Anna McGann agus éimar caafar rá go raibh sin a bhhad ró éasca ar a taobh sin den farc. Ja, bhí a cic éirice géalte ó na holtig agus bhí chunig Maeve Deely an spás go hintach agus mar Anna McGann ar an clíháin chunig muid Anna ag déanamh an rud céine nuair tá sé gimmert do foiin na héireann an kick ionta go Maeve Deely de ná cúpla bhíú hin bhí si gimmert mar éhar dé ach de ná le déanaine bhí si gimmert mar lán coolí ach arás ina áit mar éhar dé agus sin an fá go bhfuil si ann lena kickanna agus tá seansaile a chéanis chun níos mó pointe chur ar an board scorála ach mar dúirt mé tá na cúlathe anna chun tuairteach ó na Connachta ach rud nach dúirtú rih an cléthe go nachhfuil Bevan Parsons ann freisin so tá go leor comórtas idir na cúlathe tá Lewis sound le Ava Ryder le Claire Barr tá glóir taithí ag gimmert le UL Bowes freisin agus kick ar fórial ó Maeve Deely ach sa cléthe seo ó na Connachta an nóraigh agus thar na blianta chunig muid an cóil fálaí a gibhre dé agus go leor kickanna agus an rud céine beag Maeve Deely ag géirí an rud céine a dhéanamh aniu don na Connachta chun boga suas an park. Luagmid an sin go raibh Ulaidh géirí tús má chur leis a glyfa ach beidir commentators Cursmar a bhí an sin agus fuair Connacht an chéad úd bhád an nummarcha spás tu Connacht lua sa glyfa seo fiú nuair a astrach siad seilbhe níos lucha sa glyfa an sin nuair a bhór siad a líród beidir go bheic mit a ríist an seo be siad brasásta an líród a chuineáil agus is dói nuair ecann siad céir atá siad an ann déanamh nuair a chuineann siad seilbh na pelle gan a líród a kickáil is dói go dugfa sin i bhhad níos mó sprocgóib bheith ag rith leis a líród fiú mar a dhearms tá siad brasásta fá ré leis a líród agus is dói an muoine na choiriste sa cosint an seo agus breanú ar gosan seo lína cosint má agus an líród
fuórtha tógtha ráise Connacht an sin, sé búlta chun cín ach má bhreanann tú ar an kick chase an sin ó Connacht, fiúnar a kickáil si dé ní rá is dói an athrú scioppi go má ó Ulaidh a gol ón gosant go unsaí agus ní rá siad fiú asú leis a básin nó an lábhseáil beag sin a bhí ach tugtaisteach agus tá an táilób an seo go rá an líród búlt chun cín a Connacht níach mé cé úlú chun cín ach an chase a bhí ann agus is dói go mé siad a géirí an seilbh eistú a ríis agus gol ar an unsaí. Chunne ní ráach clibert amháin aguain go díise sa cléir se é an darna ceann agus ní léon feibanna an sin a chanéird clibert cinál céin atá réitúir sásta an líród ágáil isteach agus an cicéiriche a thuirt an sin go Ulaidh dúirt go rá Connacht ag goil timpeall an sin sa clibert agus Saibh McGrath agus Sophie Barrett be siad san bra sásta leis a glibert sin agus mar imreoir dimmer ag a levéil seo agus níos airde is dói nuair atá tú mar cúlathe nuair tú seasamh na breanúir glibert an sin agus fecinn tú cicéiriche géalte mar sin agus is dói buntáiste agus ordan tugad dit mar cúlathe. Bín tú bhd níos sásta agus tú ar a barca in áta bheith cosint. Ja, tá sé ró éascar don na Connacht inis tá seans ag na holtig buga sús an páirce agus tá tú faoi bhrúinis mar tú mar cosantóir tá tú ar an lína fithe dó mar lán cúlaí tá go leor spás ann ach mar dúirt méid tána tosa go más a tá na holtig cliste lena slí in bhfuil si ag imrit ach mar dúirtú comintú na chusan sin agus cuidathe ó na Connacht. Meas tú an mé feib ag Connacht sa clibert inniu mar jaall go bhfuil Bert ó bhíabhaí agus Fabi a bhíonn sa gimmert a cúilsre de gná inis a gimmert a darnasre beidir níl an cinál cuacht céine tíochta sa bhíoch hena agus dói go bheith bheicimiid sa chéad clibert eile agus mu a breanúir a glyfanis lábhseáil ag tíochta isteach ó Ulaidh i gcíre goil síos an taobh cuil ar taobh na lábha clé agus Barna beag beidir aimse an sin agus brasásta is dói go tríd a cosint an áit goil timpeall ach péród a ibriint agus beisiid sásta goil an líród fós acob tu a ríis gona tosathe agus lábhseáil beag a tíochta isteach go catamach an seo gihre de Abby Miles agus is dói beisi a géirí rud éige an chrothú an seo tá spás an seo taobh na lábha deise más rug go bhfuil siad ná an líród a chaamach agus tá sé tuchaisteach an sin in áit beidir go amach agus cumad an spás beagnach fós ann ach ten siad arás ar chlé. Má bhreanann tú ar bár an telefiise tá spás ar glíhan an sin más rug go bhfuil siad géirí go amach agus tá ihrice ag Ulaidh freisin más rug go bhfuil siad ná an líród a bóga déanann siad an ise agus tá tríanna héin an seo ach ní héins an líród chun lábh an sin agus asrú seilbhe eile se é an tríú nó cathrú asrú seilbhe chunachmid ó Ulaidh go dtí seo agus tá si de crothú rudaí maithe catú rá agus tá si de gaiimsú spás agus a gimmert goach. Beidir an pás an darna pás nó an pás déirnach ní sé goil go lábh agus sin é an aib is mó tá acob faoi láthair ag tuairt ordáin go Connacht agus an líród arás ag fuair Connachta i le Ulaidh tá si de bras sásta bheith fáinach agus rud éige an chrothú an seo idir na tosathe se chatta siar an seo agus ó bhíabhaí ar a glíhan a ríis agus ban a bhíns ag immert seachtar a taobh agus féchar sin féchar an luas tá aice tuisice si compórtach sa spás sin is dói an taithí seachtar a taobh a bhí acha tócann sin ag éiles cuinn cócaptain na fuairna aniu chatta siar catamach an sin ag cócaptain eile Éivín Riley agus anis tá ordan eile ag Connacht má tá tú díreach landálta isteach linn an céad úd tíochta isteach ó anam a gan ar taobh na lábha deise an ordáin chéine dói a bhí ag Connacht thart ar ceire nó 5 nóméad ó hin. Connacht a goil síos taobh chlé inis agus go leor den líród feicithe ag ó bhíabhaí go dtí seo ar a taobh lábha clé sin is dói go bheicimiid ar sin gon céad 7 nóméad nó péród eile sa chluthe seo. Bra fáinach go Connacht an seo agus cosint má ó Ulaidh freisin ní léon fannach ann agus tá si déanamh an gramú freisin spás ar taobh lábha clé más go bhfuil si gur an líród a bhógach tá sé tóca isteach an sin ag caramol caithí Riley a ríis leis líród agus fós ag géirí goil síos taobh lábha clé a ríis beag nach lábh seála tíochta isteach an sin ó bhíabhaí ach ní oibre sé amach búlta chun cín ach
Béidir go bhfuil ola ag chéalóra an chosan sinach gnám céine tá Connacht imar ag Craobh Rugbaí maithe taobh lámh cléise. Ja, tá siad agus thosaigh an píosa imirthe ó chosan ionta go anam agan an clíháin ach bhí siad fáinach mar dúirt bhí muidir gglaart faoi féit ó bhhaí ar rih an cléthe ach feicimiid cé có tábhachtach a cé có luas is atá si tá si an seo ar an clíháin agus chunig muid an luas agus an cuachtatá aici agus céim fá go bhfuil si ann so tá si gobar go má leis na cúlathe leis an luas sin agus tá na Connachtaigh fáinach bhí siad fáinach agus idir an ionsaí ach lábhseáil botún lábhseála ag féiteigh an déire an sin ach bhí an tá ag na holtaigh agus bei siad go leor sásta faoi an cosanta rinne siad bhí siad fáinach freisin agus lánsásta nach bhfuil éon scór géalte acu agus iad ar a lúna 5 méadar. Béidir go bhfuil Connacht ag cáilúnt beag anín cuacht de siiste clibbert leis an líne darnasra atá acob faoi láthair ach ní léon dát faoi go bhfuil líne darnasra aclí, sciopí agus scileú lecob agus iad ag imirt ar an glíháin. Sos beag an seo tá Craobh Rugbaí ag fáil beag anín cúna ón dochtúir Fuairne feicimid Fiona Hayes an sin ag tuairt amach roinnt tróracha don éireann agus ag tacht amach leis an uisce. Craobh Rugbaí imríonn sa cúlsra freisin cosúla go leor thugáilí tá si na náis sin dhéana deirla nic an bhard mar hampla eile an sin bhí si ag imirt le laon an nura agus ag tíocht isteach gon éireann Connachta an seo im mbliana. Ach tús má gona Connachtaí tá an clog fós ag rith an sin ar scáilán tá súglaim gur stop an réitúir a cluiche gon stoppa seo. Ímar tús má go Connacht, céir atá ag ola le déanamh tusam níl a cháú mé dé catas cluiche seo ach is dóigh gur chonachmuid an ardáin a bhfuil Connacht an ná Craobh, chonachmuid roinnt faibanna atá ag ola faoi láthair idir a lábhseáil agus is dóigh an bearna atá siad á ligint go Connacht Craobh. Céir atá orthú le déanamh chun tachtasteach agus beidir smachta chur a glufa seo. Well mar dúirt tú tá na botún lábhseála ann don na holtaigh agus sin an fág bhfuil siad san áit seo ach tá siad sásta leis an clibbert a bei siad sásta leis an sína amachadí seo agus bei siad ag irí an imirt cleachta a úsáid sa cluiche ach ar an lábhheile beag na Connachtaigh ag irí imirt oscailta a úsáid sa cluiche so bei siad ag imirt gá cluichí go thomláin difriúla an seo inniu so tá siad láidas clibbert mar dúirta le saibh magra agus a Sophie Baird le méomh hen le golóir taithí freisin ach ní bheith na Connachtaigh sásta a bheith san áit seo le clibbert seo mar ghéal si cicéiricha sa clibbert deire. Clibbert má eile an sin agus Lucy Thompson a tógáil na líród a sús go líne be si de géirí éilú an seo agus Abby Moyles ag fá ré leis líród ach fós má bhrainn túair an éilú sin ní thar molla berta bhí ann agus tá go leor spás ag na Connachtaigh inis agus má bhrainn tú ar fiú an ní bháin an obair a bhí déanta ag anam agan an sin ach fiú lús ar gamileiscéil ag siomhra heisin freisin ag tacht timpeall a chúine agus irí an is dói takeíocht a thuirte freisin agus mar jaabhlar sin dimig cosint ola ar dheis agus mar thura bhí siad as an imirt agus anam agan a ríis líród ina lámh tá sé dachar stoppa céim beag an seo san siúd agus in áit éilú hartar circa second a hin ón clibbert thug ola an líród go Connacht agus ní sin le 2 maidir le golg don gána agus má bhrainimid ar an ráha a rinnimid an seo méobh dílí leis gic ach tá muid a tacht siar go cicéirice eile atá géilte ag Connacht an seo bhí sé tá gira éisteach céir de roirt a réitúir an seo as an imirt is dói a thuir le Lord Parke so tá seans ag ola an seo fá ré leis líród agus éilú ón limistéir 22 féin ach bhí an deis sin céine acob hartar nómid a hin agus thug siad ardáin a bhádró himplí is dóigh go Connacht an sin ar a Ulaidh más éilíonn siad ón limistéir 22 an seo be an sin amach acu Connacht an céad sin amach a bhí acu níach sé chun lámh agus bhí an líród a ráis ag Connacht so go leor botún agus fiú má bhrainn tú ar an gic sin ní hén sé th taobhlína agus a ríis seans friúnsaí
go Connacht an seo. Imer ní féidir le ola na seansanna seo a thuirt, agus fiú Mas rugbail tú a breanú tisam go gneacha sé chun cín an sin ach fiú mas Locht Lennon a Connachta hu tá tú breanú ar an búlta chun cín sin ach tá tú rá le tain well be deis eile ann mar jaall go bhfuil siad a géile na seansanna seo go Connacht. Tá siad ach tá féicear cadtá na Connachta ag irí dhéanamh tá sé géirí an líróid a bhoga go forlathan chuig Séfar Hession chuig Lindsay Clark agus na clítháinaí Anna McGann agus Clara Barrett so chunig muid cé go contuirteachas atá na cúlatha ar an ionsaí agus sin an plan so má tá tú gimmert an holtaigh agus ag tógáil na céiceanna sin caithfidh na céiceanna sin a chur thar an lína chun a bheith réig agus in mar clata a chur réig ach anis botún láh seála ag na Connachta ach tá den nán a eáil chuirtá siad ag géirí dhéanamh ach ag tógáil ag thuirt an léróid arás chuig na holtaigh chun deis eile ar an lína le agus seans eile chun na holtaigh chur an ionsaí. Tá mud brand new freshen ar Ulla agus tá Lucy Thompson tisam go nimríonn si ihre deag ón club in a scinnal freshen nach brand new ar a glyfa seo go dtí seo si ag gifre deag go minic tá fectar an sinní ar a líród a rí seach bhí si ag gíre na líróda an sin second a hin cuacht an sin ag tacht ó Katie Gilmore agus se caite siar gona agus fiú má bhraíonn tú an sin búlta chun cín an sin a rí seo Ulla sé ar nós nach chuil is a cub céir atá tarlú nó céir atá chun tarlú nó cé atá fiú a gceannas chuile srá imirthe atá acu agus fiú go bhfuil Clippert stoi ag breanú ar seo tisam nílach cicéire go bháin géalte ag an Clippert go dtí seo ach fiú go bhfuil Clippert níos láidre agus níos fearr acu is cuma más rud go bhfuil tú a géile go leor spás go ionsaí atá gíire a bheith leathan agus scioppi. Más rud gur méobh díliú agus tú a gíire an cluiche seo stúrú go Connacht sé bhhaid níos éascin nuair tá na bearnaí agus an spás sin ann agus is dóigh go bhheicimid an rud díreach céin a rís an Clippertse. Isteach an sin feicimid an brú tíochtó Ulla rís an sin agus caafar rá go bhfuil Sophie Barrett agus Saibh McGrath a chuir go leor brú ar Burns agus Maras an sin déalta go máile Maras an sin sa Clippert ach Astrú Shelf agus chur amach an sin ar an omláin ag Ulla agus botún an botún Níor me géirí bheith Connacht ar Ulla an irid ach tá siad ag tuairt an umarcha seansanna go Connacht agus go háird héis tús scioppi má ag Connacht chun a bheith socrí isteach chuig a glyfa seo. Caithfidh Ulla is dóigh imer just é tógáil go ré cuiníonn Shelf ar feadh roinnt srá imirthe crothaigh a spás in áitimh gol agus ag géirí is dóigh an spás sin a crothú díreach ón buinte buise. Yeah, caiig siad a bheith fáinach agus idir an ionsaí tá siad ag géirí tipna an pás tipna a chur chuig na chalíní agus iad ag bualadh chun cinn mar thora so just a bheith fáinach ar an líróid agus a bheith ag gimmert an áid ceartar an porc sin an céad cice chunig muid agus iad ag géirí bogus sios an porc ach seans eile ag na holtaigh chun a bheith ag gimmert ina limistéir féin agus ionsaí a chur agus spás a chur ina limistéir féin agus brú a chur ar na Connachtaigh so Cuinnig an líróid sláán sa bháilte agus chuir na ruc na tapig agus chur an líróid amach go tapig ach a bheith fáinach ar an líróid. Go leor brú tíocht isteach ar Lily Maris a Clippert a rís níos lúthe cúpla secunda hin ach tá si déal go mála si Clippert seo caafar rá agus ordáin áchrothú ag Ulla go dtí seo tócha sús an sin ag na tosathe rís agus má bhreanann tú fiú ar an gosant atá ag Connacht is dói an taobh hir den gramú tá si géirí fós bheith obair agus fós go tríd a rochan áit bheith seasamhaint se búlt chun cín an sin ní sé feicithe ag a réitúir tá sé rá go neach sé siar beidir nach néon tóigh gachéine le sin agus cuma lean fu a raig le seo an tardáin fós á crothú is dóigh rá si géirí an líród a go ar chlé an sin ach tá sé déaltáilta go má Ifar a hochtan sin Claire Boyles captain na fuirna a thug an líród suas agus fós a gobar an seo agus is dói se de ceann den na písa imre is fearr a bhí ag Ulla go dtí seo tá siad fáinach tá siad crothú rud éigean agus fiú agus mu a caint faoi brú agus a crothú brú cic éiricha géalte a Connacht níl siad siar a 10 dói gur bhfuil cárta buíoch tach sús an seo go Connacht mar jaall ar an 10 dóigh agus 10 hir den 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 10
Cicéiric sin atá le tacht ag Ulaidh ifar cúigan sin Rebecca B Connachta go bowls agus is dói sin an cinál lámh seo le táid a cain faoi si cáil líród háirteach ní mór an stúrtha acob sin Caitlin Craobh aimsigh an spás sin gan céad feas eile agus ordan fós á chrothú ag Ulaidh is dói go bhfuil an Cicéiric nua géilte ó Connacht an sin bhí me ddíreach an rá ó bhfuil nó tá a gáil siar agus is dói go bhheicimid an cárta buí an seo tíoch go méh go Craobh Rugbaí ceapim héin an thuchálaí ní raibh sí siar de a ba is a í Craobh Rugbaí so cárta buí géilt an sin ní raibh sí siar de sular tháinig sí sús an chramú a dhéanamh agus is dói Emer agus tú ag cosint agus tú ag géirí an chramú sin dhéana cat tú fós a bheith fáinach agus den cínta go bhfuil tú ar a taobh ceart an bharc sulla déanaan tú rudidir bith. Yeah, ag an pointe sin sa cléthe tá sé tábhachtta go bhfuil smackdown agus ní raibh glóir smackdaigh na Connachta gá cicin na éirice géilte duna holtaigh agus fé cáil siad ar an barc fao muidir leabhart faoi caithigh siad a bheith ag bóga sús chuig limistéir féin agus níos tá si dain ach níl siad agsúil leis na póstaí tá siad agsúil le sína amach Kick intach ganis ó Abby Moyles agus tá sé naim go bhfuil siad siúrú an cléthe agus bhí an imirt go dtí sin an píosa imirthe sin intach feinach intach láidir ina umper agus an sin den cicin na éirice géalta óna Connachta chun na holtaigh a bogus sús an bharc ach níl doubt a bit go bhfuil ceannareacht ann le Fiona Tuit ann imór éarnach agus sa darró tá go leor taithí aici so bé si ag chur ceart ar an sína amach nach raibh ceart agus tá si san áit táhachtach ar an barc tá si ag súil le sína amach. Seo é nóid in is, seo é an bomata dói cafarrá níl an tardan seo crotha ag Ulaidh go dtí se sa cluiche sin amach cáilte acob go dtí se agus tá ceanse ionintach tábhachtach is dói go bhfuil brúorb an spás a aimsú sin é chéad job agus inis feicim mu a mála tíochttasteach ó Ulaidh déaltá go má ionintach má ag Connacht an sin agus go dlíthach freisin so 5 méadar fós le goil ag Ulaidh tóchas sús an sin go láidir agus go fíochmhar agus cheapin Connacht siad thar a líróach níl agus an tardáin céin a fós acob sin Sophie Barrett leis an lámh seo beag an sin agus bhfuil sé búta ag Jemima Adams-Verding níl cheap sí beidir gro sí thar a líróach níl Adams-Verding mar las captain na fuirne an nura ag ifar a chocht sé tóchas sús an sin níl ach beidir leabhadar fós le goil ag Ulaidh cai siad a bheith fáinach an seo cai siad cínta dhéanamh go bhfuil siad a duine an rudí cearta stúrú a tíochttasteach ó Rachel McElroy sin an taithí a bhí mu ag caint faoi níos luthe Connacht beag an íon ord ag taobh a ruch an seo ach déan si díreach tríd a ruch gear a ríis réiteoir a géirí fáisteach ach níl siad gear go man éis céil agus an lámh curtha suas agus an fadóg séite ag a réiteoir brasásta go cúisiad thar a lína agus is dói go roireach níos fearr ige ná aine eile ar a barc níl Connacht sásta ach Éimar caffar rá sin díreach a bhíhaid Ulaidh agus iad a géirí rudaigh an a crothú. Ja, immert feinach a rís, níor an sin níor scóráil siad ag an túsón sína amach ach bhí siad feinach ar umper, chunig muid go bhfuil cárta buí a cearn má caithí freisin so níl an pacha umláin acu so deis ionach agus mar dúirtú an céad deis ina bhfuil siad sa limistéir seo agus scór amháin feite acu so cuireach maith agus iad an limistéir fethe dóanis so cléthe tá na holtaigh faoi dhearra an seo sa cléthe ach thug sé fithe ceathair nóméid go dtí seo ach inis bhí siad ribh seo bhí stúrú má ag Abby Moyles, bhí feinach gann bhí umper láidir ó so Saibh McGrath ag Sophie Barrett a ceannar ar an barc ach gan doubt beag freigra ag tastal óna Connachta inis agus mar dúirt méid tá cearm an caithí fós sa ag cárta buí. Sin rud is dói is eistí faoin gluthe se go dtí seo. Go leor botún déanta ag Ulaidh agus go leor seansan agus ordáin ag Connacht ach cóscóir atá inis. Ní bheith si bhain siar an sásta is dói go chuig an gic sin ar fór rial, bhí seans aice
Ulaidh a chur an cín sa gluthe seach go leor am fáca be si de géirí tógáil inis an scóir sin agus den cín sa go néalaíonn siad ón áit seo den farc be si tarba be fáinach agus sin go ddír agus atá siad Abby Miles fá ré leis líoid sin tóchant sin ag Connacht agus inis is malo be bheith frontí agus tá siad sciopí go agus iad a géirí an frontí sin a chuirt isteach í a cluthe Riley a gáil síos an taobh cuil den farc an sin agus lábhseáil ionteach má idir tosathe agus cúlathe an sin agus búlta an cín agus mé árách ag stoi sos inis ag Ulaidh agus seans eile éilú ón limisteir seo den farc ach si é an frit ansaí a chunaic muid sa chéad beidir 20 nó 25 nóméid den cluthe seo brasásta bheith fáinach agus nuair a eibríonn an cosint nó fiú nuair a aonn siad an líród ó búlta an cín nó cic tá siad géirí an spás sin a ansaí lua be barna an seo fast second agus tá ihre sé Kelly a fágáil na parca onas go bhfuil Stacey Hanley in an tíochtasteach gon clibbert seo Cárta buí ag Caramel Cathí fós háartar ceanóma go le fáca sa Cárta buí sin agus sinní an fá go rá Stacey Hanley de tíochtasteach Stacey Hanley a dimmer Rugbaí League go hidirnáisiúnta freisin agus is dói go bhfuil Kelly chun tíochtasteach a barca ríis a gceann ceann ó 5 nóméid nuair atá an tám háart cic éirice géalte eile an seo ag Connacht agus is dói go bhfuil Sophie Barrett buíoch a sin agus go leor brú curtha aice Ella Burns Connacht ag stracailt is a clibbert go dtí seo agus béarú é sin a dhéisiú marall gur cic éirice agus spás agus madidir éasca tucha an sin go Ulaidh éasca agus mé héana rá ní dóilm gunnearthach Saibh McGrath nó Sophie Barrett gur madidir éasca tán hééis clibbert seo ach seans eile a cubanis ordáin a Craobh agus feicimid ihre cethir an sin Fiona Tuat ag gol sús in air ach tá an líród cam tá an cach cam ba ceartam rá agus sin ag ceantainna rudí a bhuiimiid á rá second hin díoch taréis go ndéanann Ulaidh rud éigean má crothiatar botún agus bé seans ag Stacey Hanley cáisteach chuig sin óach Connachta an seo agus rud éigean a chrothú agus ordáin is dói a chrothú an sin. Feictar bínse an gá héamh sa cúra agus be siad na géirí tíochtasteach ar a barc se. Leagtha chun talamh sin in Connacht agus glanta suas go maith ag Ulaidh seans eile acob is dói ordáin a chrothú tinse istí an sin ó Fiona Tuat chun an ruch a chrothú a ríis. Feictar just na pásan na beaga sin na tíochtasteach ó Abby Miles agus be si a géirí agus ceann eile agus aimsíonn si an spás mar thura Caitlin Crowe ar líród an seo imreoir óg na bliana go Ulaidh an nura ordáin ionteach má Craobh agus sin Lucy Thompson imethe isteach ag leathchúlaí clibberta chun an Lewis a chunáil suas ach déanann Connacht go máin sin rudí a bháilú síos sin íomhre dói ag Lucy Thompson a ríis ag seasamh ag ihre de chun is dói lús agus tróir a chur ar a glyfa Miles an sin a ríis arás ag ihre de go tradiisiúnta ag géirí an líród a cáamach. Cai siad a bheith fáinach an seo Rebecca B cum an sin ag tuairt an líród suas ní féidir lámh a chur ar an líród sin méobh dílaach stoppan si í héin ach mar a bhreann muid an fritionsaí is i tíochtasteach ó Connacht agus siadaí an deis atá siad ag fanacht siadaí an spás siadaí an ordáin a bhfuil siad ag géirí crothú fós féchar chéiche ó sciopí is a bhfuil siad sochar isteach a dtí a struchtúr agus céad tá siad ag géirí immert tas go leor spás ag bord a heilefíse an sin ach taonn siad a ráis go méobh dílaí chun stoi an líród a chusan áit ceart cicálann si é ach ní go chinsach agus botún ionintach simplí an sin ó Connacht hen siad as an immertí imar agus caafar rá agus iad a géirí frithunsaí an sin agus an sin just fá ré leis líród agus is dói rud éigean a chrothú istí i le Ulaidh chun a bheith as an immert an sin gan a gol siar agus an cicéir agus sin a chéilú ceann sách éasca bhí ann go Connacht tuairt go Ulaidh. Ja, ar an dáhéamh níl na fórne ar an
an lámh céine ní siad ag léamh na daoine tá de gimmert le go má san uair sin bhí méobh dílaí agus Éiríonn Riley ar an leathanna céine ach ní raibh na cúlathe eile agus mar sin tá sin as an immert agus cic na éirica géalte ag Gabby Moyes an seo ribh sin ní raibh bhí an pás chur agus Ulaidh McGrath ach bhí an pás leice ar an talamh so ní raibh sé léite go má ag na himthirí ach tagan na botún sin sa céad cléthe ní léon cléthe imirthe go dtí seo mar imór mar cúig dé a ceart tá níl na cóteála cínse cétá ag tosnú so tagan na botún sin sa céad cléthe ach go dtí seo tá an cléthe go thomláin lán le botún ar an dáthaibh. Tá cinnte agus seansan is ag méobh cleanithin an líród a cha isteach. Gcuidse an sin ag Connacht agus sin féit ó bhí ahfuil beidir níor luamúid a hanam le tamil bhí si luúid go minic ag túsa cluthe seo agus is dóigh go bhheicimiid ag tíocht isteach chuig an immert go luas dóigh an neacaigh an líród sin siar go méobh dílaí chun fá réile sé rís agus sinna céine bhí aice second hintíach sios i lár na park agus is dóigh go si tuairt ordáin beidir ró éasce go ólan seo an líor de ráis ag óla agus an tardán acu banis agus fécar a lábhseáil sin go Lucy Thompson Barna beaghaimse aici agus ten si tríd seans ag Rachel McElroy Lewis chuinál an seo ar a glyfa tá spás an sin ar chlé ach caithigh McElroy go isteach sa rock sin agus tíoch mar eabhlar sin tá si den ná asrú seilbheith eile a chrothú sin cosint Connachta be ceartam rá agus fiú agus mu a caiim fiú botún cínta tis búltar chun talamh ó bheith as an immert nó san áit mícheartach nuair a caiigh de lechuúlaí clibhirte isté go isteach sa rock díireach nuair atá ordáin ionach scopi crotha acub sé deacharrá gur botún a hain agus ní isdói níl siad gimmert cirtá os a chóir isdói I déobh pecha ola so an líród inis ag ola ríis méobh cleanithin isdói ní raibh gur a síno amach a bhí ann ach fós le Connacht tá an cárta buí críochna an seo stoi so be seans ag an gá ar an bhfuil níl beidir sa cé ceann eile go leis céil tála sé hena hin agus sinní an bhean a bhí a cárta bhuí Jacob cara má caithí ar a líród níach mé tíocht arás ar a bar go leis céil ach an líród arás ag Connacht inis imróí agus spás ar taobh na lábha deise más rugur siad géirí ach chuirtar an kick ar chlé in áta sin prabbe má fáta an sin acub agus an barna aimse an sin ó álach fiú beidir ceart an líród a chuinál ceap mé héin cúis sé chun cín ach tá an réitor brasásta immert a raig agus be lucht leanúna ola sás leis sin freisin barna má aimse an sin ag iver a seach ceap mé héin Christy Hill a bhíán agus ní rá an taíocht ann zi agus bhíoríú an líród a chuinál agus ní dóilm go rá an lucht ar í héin ní rá an taíocht ann sciopí go má agus feictar Fiona Tues ag rá léhí it's okay tarlíonn sé go leor leir taithí ag Fiona Tues freisin agus táid a ráis le na holtaigh an seo ach cúpla lámh seáil má an sin imar roint barna aimse agus stoi an muín acu na barnaí sin a ionsaí is fiú nuair a bhí botún déint acu seo ribh sin agus is dóigh go caithfar sin an meon a bheith agat ní féidir leat a bheith bortha faoi céir a hála cad tú bheith gimmert céirta os de chóir agus tú ag gimmert catta siar an sin a rís agus búlta siar be ceart am rá ag Connacht agus géirí rud ag an a chrothú sin a bhar sé Emma Kelly rions le Belvedere bhí si gimmert le Leinster a Norús a be si géirí rud éigen a stampa héin is dói a chur ar an gléthe seo agus an bhuirann seo am líana catamach an sin go Anna McGann agus si bra fáinach an sin agus fannacht ar a gosa géirí taíocht a tíocht isteach chánig sé ó Lindsay Clark a bhín si gimmert le Bose catamach an sin a ríis agus lábhseáil ionintach má ó méobh dílaí chun cínta dhéine go bhór agus cúgan ag burt an seo cheapam héin agus spás aimse ionintach má an sin ó Clara Barrett ach búlta chun cín ó ten passimí chun cín an sin isteach thar a taobhlína ach fiú cúgan ag burt béfá ceappa beidir imar gur ceart rud éigen níos fearr dhéanamh leis líor an sin ach rinne níomh marlí an bháin sin chun cosint a chur isteach anas brú a chur ar a bás agus é a cá chun cín.
Ja, bhí an cosint ionach mar bhí Claire Barrett an contúirte agus an líróid in Ulaidh agus bhí Anna McGann in Acalé freisin, so tá bhirtán ach rinne si go ionach sa cosint ach tána Connachta go géirí an líróid de chur go Anna McGann go luas, so gach am a bhí atá siad ar an ionsaí tá Éivín Riley ag fécant ar na clíthánaí ach rud chunig mé roimh seo ná go bhfuil Lindsay Clark ag seaasa sús mar lecuúla cliberta mar tá taithí aige a cé ag immert le inis ag ihre dé agus nuair tá méh dílís na rocanna tá Lindsay ann freisin, so déanaan sé maithas donna ionsaí donna Connachtaigh agus tá go leor rana aici le Clara Barrett le Anna McGann agus idir an ionsaí agus just caafar a bheith níos faoine agus idir an ionsaí mar tá siad ann tána daoine ann tá luas ann ach an pás déirnach níl siad go crinn agus níl sé go ceart. Níomh marlaí a bhí ann leis a gosint agus ionach í eáil ar barc. Astrú seilbh tacha amach ón clibert an sin ó Connacht agus rud nach Connacht mar go dtí seo sa clibert ná Connacht a bheith an lábhan uachtar Craobh an ach tá sé cat amach an sin agus búlta chun talamh agus níl an réitúir sásta leis an gramú mar thora agus bhí seans is dói ag Connacht ón clibert sin ach mar a luigh muid second a hin níomh marlaí a bhíonn sa gimmert ag seachtar a taobh. Cúgar an ag berta bhí ann agus í sa chosint agus is dói marall ar a dahí héin agus í gimmert seachtar a taobh is dói go rá taithí eice ag chosint an spás sin le imróirí taobh istí agus i muide leisté agus i muide agus seansanis ag ola is dói go mé a bhí máil sásta leis a gic sin agus fós na le héanach nílach beidir meidir na ggóla gol chun fámach as líród búlsa ar an réitúir taobh lína an sin agus an méobh cleanhin ag irí an líród seo a chaisteach. Deisianis ag ola agus caite go crín an sin aici tóchas sús an sin agus cosaí má agus í goristeach sa chosint a Rachel McElroy géirí luas a chuineáil ar a glyfa seo agus más go bhfuil sin áil líróid scopaáil tá sin an rudaí ag an a chrothú í héin. Cá si de bheith níos fáinach an sin is dói agus má bhreainn tú a bás sin a tíocht ó ola ceapam héin gur Abby Moyles a bhí ann níl am cínta go mna scéil ach níl is an céim fágur chaisi a passion beidir gur cheart an líróid a chuineáil í héin agus bheith fáinach agus rudaí ag an a chrothú go leor den cluiche seo a tarlú ar an lína le meidir ach fós is dói nuair a Harlíonn rudéigen tá sé sprucha go má. Cóscóir tá ann héis 38 nóméid cúig úd lua a tíocht go Connacht héis cúpla nóméid Anna McGann a cúig Haralína agus ag hartar 22 nóméid cúig captain na fuarna ola Claire Boyles Haralína héis go leor oibre maithe. Níor tharla mór an idiríd sin tá spás an seo an níis ag siafra heisin agus úsáidan si an spás sin go má. Caite búlta chun cín a ríis agus is dói tis sam go darlíonn botún ag tús a chomórtas ach go leor botún lámh seála a tarlú ar a gáhéamh agus tá de ráis ar an lína le meidir ríis lína de meidir an níis agus caite siar réitúir sásta cúi sé sin siar freisin ó Abby Moyles ach tá de tíocht a ráis marall go bhfuil imreoir gortaí ar a talamh nílas an céta ann go fóil Anna McGann beidir a ba. Ceapan go Ava Ryder an bhfuil ní Anna McGann ar an sin ar nos ach ag fécint ar an céim a bhí ag na Connachta ag ribh seo ceapan gúil siad ag irí dul go forleathan róthapig níl siad ag a déanamh an obair sa lár agus tá an cosint éasca don holtig mar dúirtú tá an cosint go má bhí trúr nó cethir ann agus bhí siad éasca tá siad éasca anis donna holtig an cosint a chur agus an gramú a dhéanamh ar na Connachtaigh mar níl siad ag ric chuig an lína níl an líróid ina gá láimhe agus an sin níl na passanna crinn agus mar sin tá na botún ann ach gach uair tá an líróid in láimhe na Connachtaigh tá siad ag dul go forleathan donna clíthánaí róthapig i mo thuaimse cé go bhfuil luas ag na cailíní cé go bhfuil siad contúirteach agus tá Anna McGann mar imreoir éarnach ann ach
caafar bheníos faoine agus nuairtá an líróid ina láimhe ceapan go bhfuil Fiona Hayes ag rá an rud céine níl sí sásta an seo ag leir le Éilis Quinn ach tá is ag Fiona Hayes go bhfuil na skillne ann ach ceapim ag le am béis siad ag rá a bheith níos faoine agus níos mó iompar dhéanamh bhí Lorna Páirce go háirithe ach tá Abby Moyes ag dul ag fágáil na Páirce inis tá Ava Ryder ag fágáil na Páirce inis agus an Meg Alana Fitzpatrick nó Emily Foley ag tíochtar an Borc. Emily Foley ag tíochtar an Borc. Agus tá ceart ad, má brenn tú ag tús cléthe seo agus Connachta gimmert bhí siad fáinach agus bhí siad a crothú spás ar na glíháin ach an fá go raibh siad a crothú an spás sin ná go raibh siad ag tógáil a chosint isteach go Lorna Páirce ar dúspáir san sin a cab líor amach agus díreach mar luigh, well, is dóigh gur luigh Fiona Hayes an sin agus í a caint le Éilis Quinn an puinte dír a céine rinne tusa caithad tú a bheith fáinach agus tú a gimmert agus tuigim nuair atá imróirí ar nós Ava Ryder nó Anna McGann nó Clara Barrett ag aimsiú an spáisiú ar a glíháin fós caithad tú a bheith fáinach fós caithad tú is dói an struchtúr ceart a chur is struchtú ceart a chur ar de donsaí agus an spásin an sinna úsáid héis so is dói go bheicimid mar luú tú héine sin a bhhad níos mós a darna le agus Connachta go a ráis chuig an cinál stílimrethe chonaic fiú agus féit ó bhí mu a caint agus i dtéine go lór tráchta orthaí ag tús a cléis an níl si sé fiú ag fáil spás ar a taobh á chlé a hiile mar jaall is dói go bhfuil Connachta caithimh na líróide amach ró sciupaí. Dúirdum I dro lá ama an seo agus is dói go mé an gá ar an sásta leis an mrise seo chun chuí a chur ar an ionsaí agus fiú a cosint líróid a fós ag ola an seo go leis céil agus Claire Boyles a tógáil na líróide ón Libert agus seaca meidir a cub le cóil an seo agus muid ag dro dúirdum I dro le hama ní lisam a bhfuil mór an ama fách agus stoi sin an cinál botsún nóir ceart a bheith I tarlú in áit an líor de fáil as a barc agus go isteach I cóscóir tá si de tuairt deis inis go Connacht. Seaca meidir ní dólam go raibh siad chundul seaca meidir an sin díreach ribh le hama fiú níarna siad go fóla ach ard an má ag Connacht inis agus bei siad a géirí go isteach ag leham ag ruacht de clifa seo Caite amach an sin sinní cearamach cehí bhí carta buí níos lutha aici agus is caafar rá an ar tháinig sí aráis ar a barc tá héis go lór oibre a dhéine obair na gapal tá déanta go dtí seo sin bhar sé a Kelly géirí aimse barnú agus déine si go amach chun an líróid a Connaught Beo Clara Barrett an sin fós ag éirí an spás a aimseocht tin si thar a taobh líne stoi go nimrómid an sinó amach freisin Níl sam céir tá fácha mar gur lean an clog a raig níos lutha nuair a stopú an cluthe nó méid nó go fácha is dói sa lá seo agus is dói gannn te sin cíal cén fá gur lean ola a raig a gimmert níos lutha ón Libert. Sin amach a cub beagnach díreach trasnó ón Libert a cub beidir demidir siar freisin ach is dói go me siad a géirí éilú an spás aimse a cub ag bar a sin amach a rí sin an darna good tá déinte ag féit ó bheabhí sa sinú amach go Connacht agus siise ag crothú go leor feibanna I sinú amach ola freisin tháinig an chéad úd ó ola bhfuil an tain úd ó ola ó sinú amach ach tá ó bheabhí ag crothú go leor feibanna ó sin sé ag cúpla seansna cúpla srá imirthe suas Lorna Páirce agus crothú an spás sin ar taobh líne caafar rá focail faoi méobh díli agus í ag stúrú a cluiche seo go Connacht. Tá si san áit ceart nó chuné faoin géit den am agus má bhreaníonn chuineann súlar hí an seo ag stúrú chuilerad ag déine cínsa go bhfuil gachrod ré agus í ag éirí an cluiche seo a stúrú sinne Lindsay Clark I tógáil an líróid sin isteach búlta chun cínig olas chosint an sin be Lindsay Clark sásta nach íomhí ann agus Caite siar an sin go Éilis Quinn co-captain na foirne cheap si go raibh spás an gon pás ach chuineáil si spás an seo inis ar taobh na labhad diise
gramú fíochhar ag tíochtasteach an sin ó Siobhan Sheeran. Kick ag tíochtasteach an sin spás aimse agus tá sé thar a taobhlína agus tá brú arás ar ola caithfar ráha ionta an sin imar an cos a chur chuig go líros ach mé árá go ráha ionta bhí ann le amatán agus dói níró is ag na himróirí é sin agus an líróid kickáilte. Leham an seo barc afi déa cúige tá ann úd iontach lua ó Anna McGann gona Connachta agus úd ó Claire Boyles gona holtig chun cóscóir dhéanamh as a glyfa seo. Ba mu arás leis an darna le I gceann hartar denómid bílinn le bhórdul.
Agus fáilte ráisce afatí stadium gon cluiche idir Ulaidh agus Connachta. Cúige tá ann ag le am agus muid beagáín búilte leis an darna le fannacht ar líród le tíochtamach agus a réitúir freisin. Agus muid fiú díreach chun tús a chur leis an darna le. Émar cúige bhí ann go leor botún ag gá irin botún lábhseála struchtúr is cuma tarlíonn siad ach céir atá le déanamh ag Connacht agus céir atá le déanamh ag Ulaidh chun an cléithe seo a bhrúchant. Ja, le bheith gimmert an áid ceart an borc, tá cic ionach ag méobh dílí so béis siad stúrú Connacht go iver de ach tá na cicanna sin táhacht a darla a bheith gimmert éáid seachas san lína an lethlína sa darna le ach a bheith feinach an dá ar na bheith feinach agus an botún lábhseála a stoppa sa darla. Connacht chun tús a chur leis an darna le seo agus sin í dílí ag chur tús leis. Ligan Ulaidh an líród a prabh díreach an sin ar a borc agus sin é go díreach an botún a bhí muid géirí seachant agus muid ag tosú an darna le seo ó Ulaidh. Botún náir ceart tharlú is dói agus sin máils a fá ré leis a líród agus Connacht ag ligant gon líród sin prabh ach bei siad brasásta a bheith ar a líród anis é le Ulaidh. Socranis isteach gotí an darna le agus roint gramú tarlathe sa tamid ré le gol agus bé an gá irin I géirí a stampa héin a chur ar an gluthe seo anis. Feicimid an sin gráine mórn tháinig sí isteach ag letham ag lethúlaí clibirte iste í ar a líród anis ag éirí an líród a aimsiú ach cic éireach I géilte go lua ag Ulaidh anis agus immert séir ag Connacht sin í Alana Fitzpatrick ar a líród an sin tháinig sé isteach ag le am a freisin Fitzpatrick a dimmer seachtar a taobh agus ag na cluichí Olympicach freisin so chun í súlar hí héin tá sí lectrach ar a glíán agus feicimid beidir í ar a líad a ríis lua an sin í siafra heisin agus Lindsay Clark I lár parka agus botún eile tíochtasteach ó Ulaidh fiú munar cicéiric I ceapan leiscéil, ní hiigim sé céir a hálan sin ceap an réitúir go raibh an ruch sin ceart go leor, níor ceap gráine mórn agus cúis sí sciopí ach an réitúir a rá go bhfuil muid tíoch siar chuig cicéirice lár parka. Bei sé simúl le feiceáil céir dhéanaan dílí an seo, mai sí go le dro na bostí nó I Dave. I dro taobh lína agus I taobh lína a ruchans é sin ach cúpla botún lua an sin ó Ulaidh émar díreach na botún a ruirtmuid ag letham agus muid a caint le chéile nóir ceart tosú feicimid an sin Katie Hetherington ag tachtasteach an sin go Ulaidh freisin ifar fiche ar a trim agus be si iste sa síno amach seo beidir gira an líród a gudú. Cata siar an sin go ifar a cúig Emma Fabi ach cam tíochtasteach go caram ó caithíonn sin. Connacht muid reincóib sin go luas cluiche seo sin an beidir an tríú ceann cam a bhí catasteach ag idir a gá irin agus roint afrathe tarlathe ag lethama an sin agus rachamid tríd agus muid a cain fuhúb nóair a eicimid iad feicimid ifar fé héin gráine mórn an sin go Connacht. Yeah, agus feicimid Sarah Roberts iver seachtaigh do na holtaigh freisin so tá cúpla ahrathe daonnta na tosa freisin ag na holtaigh agus chunig muid go bhfuil siad agrathe ann agus chuir siad brú ar na Connachtaigh san air agus an ní raibh an cá go crin san air. Boils an gáil sios taobh cuil agus go leor maidir déanta aice iompar ionach má ón glibert agus sinní go díreach a bheits na cúlathe agus ag breanú orthaí lábhseáil ag teacht an sin ó Lucy Thompson agus beidir gur ceart an líród a chuineáil mar chaisí díreach go fuair an Connacht é agus búilte an sin ceap mé ó ceann Katie má caithíach tá an réitúir sásta go raibh sé búilte chun cín agus cúpla botún lábhseáil déanta idir gá irin luas a cluiche seo sinní Captain na fuair na Claire Boyles tógáil na líróide suas an sin a ríis obair na gapal déanta aice sa cluiche go dtí seo máil sa fá ré leis sin is agus an líróid a rais I Dave na Connachtaí ach ní le
go leor ama sin Clara Bart a thógáil líróid sin agus Connachta géirí rud é gan a chrothú I leor park a luan ní siad fiú sásta gold tríd a struchtúr na tada mar sin ana me gan a líróid a leor park a gramú ard an sin a tachtasteach orthaí agus stoi seans analú a dhéanamh inis gan gá irin agus is dói ní mar ach imar ceanóid isteach chuig an darna leise agus roint botún dénta ag a gá héamh seo ceap mé beidir héislám gomach is dói níos mó struchtúr an sa cléthe agus ní bhach na botún seo I tharlú cuminnig seo ach is dói beidir bhfuil frustrachas orb níle sam agus an taithí atá agat a bheith ag gimmert ag a levéil seo agus na cluichí seo ag le hama meas tú céirdíad na taachtarachtaí a bhíoh tugcha go na himróí seo onas chun is dói déile leis na botún agus struchtúr chur an cluiche. Well níl doubt a bit go bhfuil siad tábhata go bhfuil siad fáinach agus idir an ionsaí donna Connachta go háthag bhí sé agrathe sa cosint agus na holtaigh don chuid is mó bhí sé agrathe sa cosint ach ar an ionsaí ar an dáhéamh tá an dá mí agrathe agus idir an ionsaí agus an cican éirice sin bhí sin amideach mar ní raibh aon takeíocht ag anam again agus idir an ionsaí ní raibh trúr ann an acaléhí ní raibh aon struchtúr agus idir an ionsaí so níl doubt a bit go raibh Fiona Hayes agus na foireann coachálaí ag rá bí fáinach ar an líróid na rucna tapig tá orthú a bheith fáinach agus idir an ionsaí le na tosathe ar dús agus na iompar láidir agus an sin agus mar jaall ar na iompar sin beag na spáis donna clítháiní de Anna McGann de Alana Fitzpatrick agus mar muna bhfuil na spás an muna bhfuil tú a gric go láidir muna bhfuil tú a gric go díreach ní bheith na spás an beag tú ag tógáil na spásanna agus an spás agus bei sé éasca donna holtaigh Anna agus Alana agus Clara a chusint agus idir an ionsaí so a bheith agrathe ina trúr ná dul ar an éonar chunig muid Claire Bowles ag ré ach bhí Sophie Barrett in acaléhí ach ní raibh trúr ann don ruch agus mar sin bhí sé míchleachtmhar so a bheith agrathe agus fáinach gan a dul ar de éonar agus a bheith ag immert again tá ag fós ag fécant ar an scálan agus ag immert I láir na páirce a ríis so a bheith ag immert in achan na póstaí ina limistéir fithe dó so nóid ceartar an borc. An nura le mua bhí cinál tróir a cub nó mantra a cub agus bhíoh si rá one more rock agus a rá lo pain is ná bheith bortha faoi an pás a cabh muna ceapan tú gúil an pás ann ná cha an pás sin agus a bheith sásta le one more rock mar iartha agus mu a brandhar ola inneo is dói gur ceart beidir an mana sin céine thuirta isteach chuig a glyfa bheith sásta le rock amháin eile dhéanamh agus is dói a bheith fáinach agus struchtúr a chur leis an gluthe an áit an líróid cahabh agus agsúil an áit éonar deile go sriicfa an líróid imreoir eile ach ba mu chur tús leis an glyfa ríis an seo tá caramol caithí héis an barc a ágáil fu sí bula an sin sa ceann ceapam héin níos lútha cúpla nóid a hin agus Stacey Hanley teachta isteach an seo beidir gon darna óir sa cluiche seo ag thucáilí inis tháinig sí isteach a ri an carta buíoch be sí isteach gon chudeile den cluiche seo is dói ionsaí má an sin ó Connacht goil si is taobh na lábh deise go leor spás aimse Craobh Alana Fitzpatrick Connacht mu a luas an sin agus í ag gréit leis díród go leor struchtúr inis sé tíocht isteach an ionsaí Connacht seo é a bhád níos fearr is imar agus iad géirí an spás sin aimseo agus feictar an spás sin ar mhór an scála an isis ach fós bhí siad róscopaí is dói an líród a chur isteach sa spás onas a bheith fáinach agus an chosint a chuirt isteach chuig an unsithe ar dús bóire. Ord an fós má Craobh an seo caite siar an sin go dílí spás aimsithe aici agus cic mór míltach churtha suas ach tóca an sin go má ag díomh mar lín fiúguró is dói beidir go spás an ímar ach níor chiáil si go ní cic má bhí an an éair. Ja, ní raibh níomh marlí faoi bhrú, ní raibh si ag dul siar ní raibh na Connachtaigh in acaléhí ar churbe ach bhí na Connachtaigh ag dul chun tosaigh so ceapan nach raibh an cinenne cearta go méobh dílí ní raibh siad faoi bhrú ina iompar bhí siad fáinach bhí an líróid ag alma atmagan ar
líróid ag na Connachta agus bhí siad ag ionsaí go fáinach ní raibh siad ag saoile an líróid agus don céadúir bhí siad fáinach ar an líróid agus chance bháin eile ag na Connachta chun an líróid a chuinál sláán. Drochic ó níomh Marley an sin agus an líróid tíotarás gan na Connachta ach rinne siad a gár chéine go na holta an sin agus thug siad an líróid arás Craobh agus búlta chun cín gur tíoch tríd a rocha an sin chun brú a chur ar an rochach tá sé sábhailte agus sláán an sin ag na holtaigh deis go éilú ón limisteir seo níl an réitmhór sásla ru ag an seo búlta chun cín ceapam héin ag Connacht istis a roch nó beidir cic éirice éigen chéalsa níthe búlta chun cín istis sa roch second nó gó hin agus fiúgur thóg níomh Marley an líróid sin gon marc díreach ina dhé sin feictarí a caiint leis a réitúir rá an gá orm an líróid a kicáil agus sin is dói carbás a tháinig an tardáin sin go Connacht ón gic sin níor sé súil gur áirthaí an líróid a kicáil is dói ach clibertanis go na holtaigh ordan má crothú ach go beag an áir ag a glibert go dtí seo sa cluiche agus beis de gire an tardan agus an brú céine a chrothú an seo go má ón na Connachta ach iad a fáil ordan sin feictar méobh clenahin an sin go na holtaigh ag tíoch suas í mar thuáil íomhar a dóir a drim an sin sa clibert an sin bhí si tíocht suas sa clibert agus stop a réitúir an clibert agus stoi gur cearta sin íana anas sábhailteacht a bheith i gceist an sin stoi go bhór si ró ord an sin nó fiú beidir for Stacey Hanley fuhí nó fiú Ella Burns go Connacht agus sin céir atá wet mar frappa goil faoin thuáilí más féidir agus brú a chur orthaí san áit seo. A bhhad níos fearr na holtaigh an sin ach mí chhlachtfar agus a bhhad níos fearr ó Connacht ach an réitúir rá go raibh sé go míad lethach cuma chu sé chun cín an sin an na holtaigh ag tíoch siar gon cic éirice ceapam héin gur é sin an tríú nó cathrú cic éirice géalte is a glibert agus Bhís daoine a breanú ar a glyfa seo agus ar a Spórt seo agus dearann siad gur is cuma faoin glibert an dhéanann sé mór an difriochta ach nar tá cóscór ann agus cluiche géir ann déanann an glibert go leor difriochta agus is minic go dtugann sé an beidir an tardáin a dastaíonn wit sin ó mac eile a tíocht isteach inis ó méobh clenahin agus is dói go bhfuil brú orthaí agus í a caiisteach chuig roint cup cam goidú roint a cup freisin agus ceann ionintach má an sin agus torfaigh sé sin go leor muínte go chéad ceann eile ní rá aon fatí sarí agus í a caian líróid sin isteach dearm leat agus sé tógad sús an sin breanúir gosan sin ó Connacht ionintach fíochfar iste sa gramú ach tá an rochsach máil ní féidir an líróid sin a thógáil agus Jemima Adams Verling an sin i gibhar a hocht Craobh ar a líróid agus be ceart gomach níos mó taithí aice sa roch sin in áit an buntáiste a chuirt mu a gáil siar go líróid a bhí búlta gan cín so clibert a bhééis ann ceapam héin an áit cic éirice ceapam nílam rochínsa ná tá an réitúir tuairt rágóg go mar leiscéil ach bhí sé sin bhhad ró mí chhlachfar ó Jemima Adams Verling go háirla i gluthe mar seo ar níl puinte atrub be ceart go moch is aice an líróid sin ágáil ach tá mu a gáil siar go cicéirice eile as bhí cosantóir as an imirt agus bhhad níos éascéis go réitil ar go abí máil gáil sús taobh líne. Agus mu a caint faoin sin óach second hin agus ag rá go bhfuil go leor muín ag méobh clenahin agus í a caiisteach inis ní búlan siad a taobh líne agus tá orthú an rud omláin a dhéanamh a ríist inis ach iompar má tíochtasteach an seo ó óla líróid sciopin sin ní rá fiú roch ann sin a bhar seachta ag Sarah Roberts a tháinig isteach chuig a glyfa seo tíar héis le ama tucha Susan sin ag Rebecca Beacom agus tá óla ag crothú ordan má an seo sin a níomh Marley a luamúd níos lúthe a thóga marc sin níos lúthe ag tógáil suas na líróide Sophie Barrett fós a gobar go háir a héis na clibertí sin a lug a rí siad láidir
ordan ma anis Craobh ag Ulaidh caiisi de bheith fáinach caiisi de bheith caiil struchtúr bheith sound sinna Caitlin Craobh gáil suas an sin leis an díróach lámh seáil ag tíochtasteach I géirí spás a aimsiú ach beidir gur ceart an gramó thógáil agus a bheith fáinach a rís an seo tá muid rá an focail fáinach go iontoch minic sa cléthe seo beidir ag géirí gomach níos mó fáinní a tíocht an seo agus lámh seáil má an sin sinní Caitlin Craobh beidir gur bhacha sí bearna an sin ach níor tháinig aon rud as tógad suas an sin ag ifir héindig Siobhan Sheeran géirí a chuacht úsáid agus sé cat amach an sin go Niamh Marley ach déilt go maith le Alana Fitzpatrick siodí an fáin agus breanúir sin díreach tríd a lár agus úd iontoch ag Sophie Barrett díreach tríd a lár níor tháinig an gramú ceart isteach dúsáid si a chosint hain dó bert trúr cathair agus úd a bhí tiltte aice glór oibre déinte ag Sophie Barrett sa clibbert go dtí seo agus bhí luag muid an clibbert secondra hin tháinig an Cicéiricha ón clibbert a tháinig an Tordán ón clibbert sin agus tháinig an Tordán agus gachrod ó Sophie Barrett agus éimear ní eicimid é go mór an nuair a aon prapa céir de hillann siad agus is dóigh an just desert mar iartha tíoch go dtí a prapa ach Sophie Barrett bhí sé ionteach sa cluiche go dtí seo obair na gapla déinte aice tá an tú tiltte aice an sin. Tá sé tilt go mór aice agus na céimeanna rih sin na iompar rinne sí agus an glána amach a rinne sí rih an úd a fuair tá Sophie Barrett ag obair go maith tá taithí aice ag imirt agus ag tréáil le fuair na hhéireann le cúpla bliain agus ag imirt fithe so chunig muid an taithí agus go dtí seo sa cléthe bhí si ionteach má agus chunig muid a taithí go thomláin sa cléthe agus an tionachar atá aici go háirithe mar dúirtú sa clibbert agus sína amach agus is weapon atá an imirt clachtathe donna chultaigh agus tá siad ag úsáid an clibbert agus an sína amach go ceart sa dáir le agus ag bra ar na tosathe agus rih an cléamh bhí muidir leirt faoi an aspataí ag na chonachtaigh go háirithe sna tosathe agus fiúnar atá na ahra déanta ag na chultaigh fós tá taithí ann agus tá siad fáinach agus an imirt rihan an úd sin atá an imirt is fearr ó na chultaigh sa cléir ar fad agus tá mar dúir tú fáinach bhí siad fáinach ag ddridum an scór ionteach sin. Sin ag tíreach bhí siad fáinach agus bhí an struchttar imirt a ceart a cub bhí an ionsaí má bhí na humpar go má níarna siad botún ar bit agus iad ag ddridum I dro an scór sin so caithmuid a bheith go deas faoi freisin go leor rudí maithe déinte ag na holtaigh agus iad ag ddridum I dro a scór sin. Cúig an sláánú ar fóríl an sin ag Moyles, so sin gá sláánú atá imethe ar fóríl an sin. Tásúlam nach níamh sé mór an tifriochta ag deire a chlufa seo ach feicimid. Sin óach an sin ag na Connachtaigh brasásta go leisteach sa máil ach ligantar go gúil siad á máil be ceart am rá. Emma Kelly leis an iompar an sin agus be rud éige nach chrothú Jemima Adams Verlings an sin ag ifir a hocht agus ag dal timp le chúne chun rudí a chunáil beo sinní Stacey Hanley an sin a tháinig isteach a Cara Mulcahy cúpla nóid ó hin. Agus búlt chun cín an sin ag Anna McGann beidir gur cheapsí go an pás a goil siar in áit isteach na lábha ach búlt chun cín ar éonos níon sé mór an difriochta inis. Éilú má an sin ó na holtaigh fiú gur neacha sé díreach go Emily Foley agus si a gáil trasna na parca cai si díú sús an seo agus déanaan si go má agus an pás cat amach go féit ó bhíhaí agus ar taobh an lábha clé a ríis mar a chonach mar ag tús a chéad le ach bhí sin ionach má an sin ó Emily Foley nar bhíorí díú agus chuis si díreach tríd a bearna idir burt ardan inis ag na Connachtaigh agus feicfamid cirdíon fic siad go leor spás an seo ar taobh na lábha deise más go bhfuil siad gur bheith fáinach chatta siar an seo feicfamid is dói an brúan is atá ar cosint na holtaigh agus tócha an sin ag Alana Fitzpatrick leabharna aimse aici chuisí tríd/game nó gó agus má bhreanamid an sin búlta chun cín an sin ag gráine mórn thug an réitsúr sreach écinn fada agus thug sé second chun an fadóg a héide ach más rud go bhfuil de breanú ar na Connachtaigh
Imer níos luchas sa cluiche dúirtú go caithfear ba bheith níos faoiní agus struchtúr choréir agus trí ó ceir sra imirthe nó trí ó ceir iompar a thógáil tríd lár na parca sinna go ddíireach chuir dorin siad an sin agus Connachta mar an brú a bhí ar na holtaigh díireach mar thura. Ja, ag fécinn ar sin bhí siad fáinach ag bhí siad ag dul trasna na parca agus níos níor siad ag buga a raig leis na humpar sa tá arthú a bheith níos láidraach san umpar le trúr le cahrair just chun na méidir a dhéanamh tá siad ag dul trasna na parca ach tá ar méid dílí struchtúr a chur ar an ionsaí beidir cúpla cicanna a chur ar mar sa cosint na holtaigh tá siad agrathe níl golóir bearnaí ann agus tá siad just ag buga ar a clé ar a dheis mar tá na Connachtaigh ag dul trasna na parca agus iad ag rith leis an léróid. Bhí an léróid ag anam ganan sin agus bhí siad rith trasna na parca tá arthaí a bheith ag rith go díireach lena láimh lena léróid ina gá láimhe agus an sin beag na spás ann do Alana Fitzpatrick agus na Cluicheánaí atá luas arthú a chusant ionach ó na holtaigh bhí an cosint más a céadla agus tá inis tá an cosint go má tá siad fáinach agus tá siad ag obair go má le chéile gan éon bearnaí ina chosint. Ag lehamma bhí mé héanas tú héna cain faoi Emily Foley a bhar fé trí go Connacht agus luúitasa gur bí ceann na himróí a bháin a dhéirigh agus íar a líród agus marheollar sin gur aimsigh si a bearna agus Connachtmar den sinne bhí si go trasna na parca díirigh si suas agus cúisi idir bhirt so más rud go bhfuil na himróí Connachta seo an díirú suas tá an spás fós an más rud go díiríonn siad ach just caiide siad a bheith níos istói níos déan Européin agus cínta dhéana go díiríonn siad suas agus iad a grith leis an líród an seilbhanis ag Ulaidh ihar a hochtaigh an sin takeisteach go fuair Connachta Hannah Rapley imróir le Old Belvedere hús sam lách lia Brandhar an lína cosanta sin ó Connacht brasásta tach sús an scioppiún lín agus brú a chur ar na holtaigh agus díireach mar thura ar an mrú sin tá na holtaigh ag crothú botún a ríis seile ceap mé héim gur crossing a bhí ann idir beirt an sin ach bhí an réiteoir sásta búlt chun cín ar aonús an dhéann se mór an difriochta beidir gur ceart cicéirice a bheith géalte ag Connacht second hin hartar 5 nó 5 meidir déag nó 5 meidir ar chlé agus cuma seilbhanis ag na holtaigh agus deiscub fámach siad díreach las muid á limistar 5 ó hain agus Connachtmar an Clibbert a bhí ag Ulaidh agus an istói an cuacht a bhí acu sa Clibbert Hannah Rapley tíochttasteach an seo ó Connacht tá jab a céanis déáil le Saibh McGrath tá ag ggéire níthe Saibh McGrath go leis céil Sarah Roberts go leis céil agus bé si a géirí déile léhí an seo Sarah Roberts a rua Junior Cup le Queens a rinne bliana agus fecamúid go bhfuil si duine job má cúpla céim déanta an sin ó Sarah Roberts ach ní mór an agus ní an se mór an difriachta déobh a Clibbert de na holtaigh brasásta Shelf chuineáil ach tá siad dain an seo ón rock agus is dói go bhuíoch siad sláán leis líród agus bé an líród sin a gáil thara taobhlín a go tíireach agus bé ordan inis ag na Connachtaigh a rais beagnach las mu ceapim héin dá limistar 5 na holtaigh agus nímar cafa rá droch botún a bhíán an sin. Ja, droch botún eile dúircin a chic an léróid sin tá si díreach ar an barc agus tú lóir taithíí ag gibhar dé ag gibhar an clíán agus mar lán cúlaí agus tá bút ionach aici cinna ceart ach botún mí ceart ní raibh sé crin ach bhí an cinna ceart mar ní raibh siad a dul in éonáid sin ach tá tú ag tuairt an se le bharás chuig na Connachtaigh le botún sin. Si is taobh love a clé an sin a neacaigh Hannah Rapley go Connacht a cúisi thara taobhlína agus ní lisam héin céim fá ar cúisi ar chlé nuair a bhí gachtain eile fánacht ar líród ar dheis ach a rís tugann sé sin deis go na holtaigh éilú amach ón áitse ar a barc bear an fánacht nóméid nó gósdói an is go dtí ceapan gur héin Katie Hetherington atá híos a fáil beag an incúna
ón dochtúir an sin. Ach go leor botún héis tíochtasteach cléithe seo a 10 atá ann héis beidir uair a chloig ar a glog an chéad úd i tíochtasteach luas a cléithe ó Anna McGann agus a breanúir an chéad ceire nó 5 nóméid sin bhíos á cheappa go mbeadh an bhfad níos mó úd le tíocht óna Connachtaigh sa cléithe seo ach níor tharla siad go dtí seo 5, 6, 7 nóméid ónar scóráil siad an túd sin go leor seansanna agus spás crutha acob ach ní airna siad mór an leis na seansanna sin Rá úd ag tíocht óna holtaigh an sin ceann ó captain na fuairne go inniu Claire Boyles ag thart ar 20 nóméid nó 22 nóméid nó mar sin ban ó ina skillan a bhíos ag immert leis na Wolfhounds freisin agus an darna úd i tíochtasteach ó Sophie Barrett imróir Wolfhounds freisin a bhíoh ag tréáil leis an bhuireann sé náisiún go héireann héis thart ar 5 nóméid nó 3 nóméid nó rud éige mar sin. So thart ar 10 nóméid an úd déarnach a Connachta agus na húd I lug go na holtaigh ag tíocht ó na tosathe agus is dóigh gur bé an rud eicimid an struchtúir eicimid agus an cuacha eicimid ón bhuireann sin bhí muid rá ag tús a cléithe seo go bhfuil an taithí agus a cuacht iste bacha ola agus é sin feicthe againg ó na imróí a scóráil na húdanna. Ítach má an seo ó Connacht agus hana raplaí le umpar ítach an sin chun cúpla maidir dhéanamh agus cosint ola a chur siar agus brú a chur orb goil siar freisin. Dílí a gaimsú spás an sin ach Harla mór an slash céim ítach an sin na tíochtasteach ó Anna McGann ag ibre ceartaigh don darna úd agus breanúir sin ní hastíonn ach beag an íon spás féicar seo. Téann si slash céim leiste dá chosantóir agus fiú má bhreaíonn túr agus an tóir an sin sinní Caitlin Craobh hí si taobhiste in áit las mu agus sinní an fágur tháinig an spás sin. So Anna McGann I crothú spás de héin an sin imer an úd an sin. Yeah, scóráil ionach éanaach ó Anna McGann bhí spás a céad an céadúir sa cluithir in áire seachas an céadúir an céad úd a scóráil si a chánig sé ón ceannaireacht tá ag méid dílí chun dul I dro eile bhí an líorid dul ar an clé ach switcháil si an líorid chuig an yes agus chunig si an spás agus bhí mar thir sin hí na holtaigh mí agrathe sa chosant agus bhí bearna ann agus cic fear hábhacht go méid dílí inis. Tócha an sin ó dílí chun Connacht a bhrú isteach agus dóigh a 10 inis an scór in Affidea Stadium thart ar 5 nóméid fách an sin agus fiú más rud gur breaníonn tú siar ar an túd sin a ríis. Caitlin Craobh a bhí ag cosint I lár parca an sin agus just lig siad a McGann a bheith las de agus mar chosantóir bhíonn tú géire go mbeadh an unsathóir ar do taobhiste níor tharla sé sin agus sin an fá go raibh brú orthaí is dóigh tacht trasna crua sin agus an fá go raibh an slash céim iste ar fáil do McGann freisin ach mar lú tú héin imer an úd tócha ag McGann an darna úd sa cluiche dé I ag beidir crothú an difriocht agus neach muid é seo go minic ó Connacht sa chéad le na cicanna tíochtasteach go méobh dílí tá si a cicáil a bhhad níos minic is a darna le agus sinné rud a luigh tú héin ag le hamar freisin cic ionach má agus muid a cain faoi cicna an sin ó na holtaigh agus tá sin amach acu anis freisin mar thora agus dóigh go bhfuil Connacht a géirí a bheith I gimmert na hátainna cearta in áit just a crothú spás is cum a cén áit ar a barc. Yeah, bhí mé ag fécinn ar na fórin I rih an cléthe agus ag fécinn ar eile dúircin mar onadí mar tagalóir taithí aici ag gimmert donna holtaigh ceapan man an bhléonn se chatte bhí sé gimmert leis na Ulaidh agus tháinig sé arás chuige a cuaige féin ach anna cliste an cicanna sin a bheith gimmert san áit ceart agus brú a chur ar na Connachtaigh ach an líorid feite arás ó na Connachtaigh agus iad a géirí éilú ó limsteir féin. Agus feicimid cic eile tíochtasteach ó dílí an sin. Cic ionach má bhí ann agus go leor maidir déanta acu breanú ar
ober a gapel a rinne cheap me hen bitter Emily Foley bhean ní am rochínta cé bhean go leis cé neach me íach cicéire cicéilte ag connacht sa roch mar thoras an ní bheith siad sásta le sin be siad sásta leis an ober a rinne Emily Foley agus a gic a tháinig isteach ó díli sin Ellen Durkin híos ar talhanis faoi láthair a bhí ag gimmert le Lion an nura Tásún am go mai si a fád beag an in cúnamh an seo ó dochtúir na fuirne Seansan is go na holtig sós a chhlacha agus smuoine faoi céidir duile sin í Rachel McElroy a fágáil na parca agus ní bháin í héin a fágáil na parca ach an taithí atá aici freisin ag stórú cluiche súla seo. Is dói go mé sin Lia Irwin freisin ifir fiche dó go ulla tá si tacha ar a parc freisin. Lia Irwin si é an céad cluiche a dimmer si ar tá aimart aici be ceart am rá go na holtig freisin ban ó ina skillan. Bhí a gimmert le éire faoi fiche. Seansan is go sús park agus go I dro a sinú amach freisin. Níl is am ímar céir atá le déanamh ag ulla chun is dói dul chun cíine dhéanamh a ríiste cluiche agus rud éigean a chrothú gon an is dói an nóméid is fearr den cluiche nó an cháóméid is fearr an cluiche a bhí acu ná díreach ribh úd Barrett nóair a bhí struchtúir acub nóair a bhí fáinne acub nóair a bhí si de chrothú an spás agus a bhí an lábh seo go man ní raibh botún bhí is a gachtainna cinna bhí le déanamh acub. Ní cheapim go bhfuimid chun an deis céine a eáil agus iad a déine na botún seo ríist eile ag ligans chun líród prabe nó chur líród amach ar an umláin nó na rudí mar seo. Agus tú ag dridim ag deire clifa, ní le ceir nó mé déag fáchan ó mar sin agus ní le nach áfuointe sa difriúcht freisin. Más rud gur tusa Claire Boyles nó más rud go bhfuil tusa ceann na fuair an banistíochta. Céir atá tú a rá leis na himróí inis chun a rá, céir tá rá at chun déanamh inis chun an difriúcht sin a chrothú. Yeah, well, beg me ag ráló bheith ag immert san áit, ag churbhrú ar Connacht in limistéir féin agus nuair atána deisna an seo cosúla immercleachta, cosúla sína amach a bheith crin ina caite ina pásanna agus bheith fáinach san áit ceartar an park. Ná bí ag immert leis an líróid ina láimhe agus tú ag cosint nuair atá tú faoi bhrú ina limistéir féin. So tá ort a bheith ag chur an brú ar na Connachtaigh ina san áit ceart, san áit an seo, an áit inis nuair atá siad agus gan bheith ag déanamh na botún sin, so caithfar bheith crin nuair atá siad san áit seo agus chur an brú ar na Connachtaigh. Feictar bhí néide go Connacht freisin Olivia Talon-Daly imróir a bhíoh ag immert le Old Belvedere agus chuig go Leicester Tigers agus a ráisirí sin seo agus an líród búlt chun cín an sin ó ulla faoiire héis sinó amach bhí chhlachfar agus tú a caint an sin ímar faoi a bheith crothú ordáin agus a bheith fáinach agus just a bheith cuaramach gan na botún seo a chrothú ríist eile tachans botún díreach an sin isteach agus tugann sé seilbh na pelle a ráis go Connacht. A ríis be Connacht sásta níarna siad mór an sa cluiche seo ach fós tá siad a ruachant caithfar sin a rá bhí siad ionach má tú sa cluiche seo agus an sin is dóigh gur lig siad go na holtaigh tacht isteach agus an cúpla úd sin a scóráil siad fiú má bhreanimid ar an glibert sin agus tá sé tiltte tá kick éirice sin tiltte ceapam héin gurb sin an ceathrú nó an cúigú kick éirice a dhéal Connacht inis sa clibert ní bheith siad sásta sin ach be ulla agus má bhreanimid siar go dtí an túd sin a bhór Barrett níos luthe Sophie Barrett tháinig an tardan sin ón glibert freisin beidir go bheicfamid an rud díreach céine sin é an darna hóir for réir nach neachig an líród thar a déimhlíne agus an darna óir gur chéal ulla ardán ionintach má limistéir fiche dó ulla ar Connacht beceartam rá agus ní bheith siad sásta le sin, ní bheith an fuair an banistíocht a sásta le sin agus ímar caithfar rá. Más rud gur tosathe agus tú hééis an kick éirice sin á leis dis a glibert agus fecinn tú an líród gon darnahóir ní héin sé thar a taobhline caithfar an frustrachas sin brú a chrothú freisin.
Yeah, tá first gan doubt by first gus ar na tosathe mar tá glór obair dénta acu timppla na páirce go dtí seo ach aspa crinnes a ríis ó eile ag bhir ag an líráid sin ach anis tá an tríú nó ceathrú uair nó deistá ag na holtaigh chun rud ag na dhéanamh leis an líráid so caafar iad a áil an seo. Agus níl siad crin a ríis. So sin an scéal an cléthe in áíra. Beidir gohfuil rud éigen le déanamh tá taithí tá níos mó taithí a got sna tosathe ná mise ach beidir cath níos éasca a dhéanamh ag bhar beidir deart a dhéanamh nó rud éigen níos éasca a dhéanamh donna tosathe mar níl sé ag obair go ceart. Bhí sé obair ceart sa céile ach níl fionna tiúte ar an parc inis is ceanara mór í donna tosathe go háirithe sa sína amach so tá rud éigen le déanamh ag na holtaigh go háirithe sa sína amach mar tá ceann acu ag deisina acu bhí siad go dtí seo chun rud éigen éagh agus ní raibh siad rathúil. Yeah, ní rá. Agus tú ará an sin beidir gur ceart cinenne eile dhéanamh agus iad sin amach níl fiú orthú léim. Déad fá líor cá díor goisteach is iad na seasamháin, agus sin amach gan léim a bheith Craobh in áit fá ré beidir leis a botún sin san éir nó an omíoch sin san éir. Agus mu a caiin faoi botún an rud is dachra is dói crothíonn botún brú agus má bhreanamid an sin crothigh an brú sin botún an sin bhí botún sa sin amach an sin bhí botún sa clibertach san isis tá si teasca méidir siar a bar freisin. So más rugbail tú crothú botún a ní a botún crothíonn sé sin brú ach freisin frostrachas agus crothíonn frostrachas cicéine éirice agus is dói go bhheicimiid sin freisin ag an cúpa nóméid ach seans ag na Connachta inis agus tá mé árá sin tis am ggóil an líróid fiú ag na holtaigh ach tá seans inis ag cosint Connachta brú a chur ar ola agus rud ag an chrothú go péin is mála ba bheith fro ansaí agus is mála ba bheith a cá líróid iste sa spás agus inis tá an spás sin crothu acob agus bhfuil an líróid sin imi amach ar an umlán an bhfuil mu a goil siar gon sin amach ceapan go bhfuil. So sin é botún eile inis tíocht ó na holtaigh nó beidir an sé búta chun cín or daigen. No bhí kick éirice géilte, agus mu rá faoi an frostrachas agus an brú sin a crothú kicin éirice agus a bheith géalú kicin éirice. Agus tá sé ag tuairt muíon donna Connachta inis. Sinna go díreach. Agus tá tríocha second hin bhí muid seaca meidir sús a barc agus bhí an líróid ag na holtaigh agus inis tá seans ag dílaí ceapan goil a tíar a barc inis so beis de goil a drona bostí ceapan hain chun 5 points a chuird in na forna agus mu a brandú ar glyfa seo sé dacarúd in na scóráil níl na seans na húdanna tíoch sús so más rud gur go héin san cléis seo go 3 point ar go 5 pointe ná 2 pointe aithríonn sé sin stíl an críoch freisin. Yeah, so níl na statisticí a gcuin ach má tam cínse go má bheicimid ar an shelf tá níos mó shelf ag na holtaigh na cléis sin ach tá na Connachta ag tógáil na deisna na cúpla deisna atá aici cosúla seola ag méobh díla agus cosúla leis na údanna éonaach a aon na daoine cosúla anna me gan mar ian níl na Connachta níl struchtúr ionntach ag na Connachta ach tá siad tógáil na deisna ar tá siad sa limistéir féin. Má bhreann tú a glog sa cúne an sin sa scáilán 69 nóméid dridum ar 7 nóméid so tá nóméid níos mó imethe sa cléthe seo ná mar tá ar a scáilán agus deisin seo ag dílaí 5 pointe chur irde na forna agus tá si rathúil agus sin é an difriocht a táin ceapam héin idir Connacht agus sola níl mór an crotha ag Connacht níl mór an deisina ag Connacht ach na rudí atá crotha acob tógann siad tá difriocht 5 pointe idir na forna na sin an chéad kick éirice a 5 i dreo na bostí agus sin é an difriocht a táin freisin tá 5 pointe inis idir na forna seo tastíonn úd ó na holtaigh thug sé 5 nóméid gon chéad ceann chuig go 3 nóméid gon darna ceann tógann sé tamil na húdanna seo a chrothú ach caithfar ceann na chrothú inis a gluithe seo nó bhééis siad a driblód agus sin é an cinál brú sin é an cinál is dói an dachreacht tá acu inis agus fiú má bhreanúin tú ar a gic sin tá siad siar na lehéin a ríist tá 67 méidir a gháil inis leis a líróid ní féidir mór an líróid a chicáil inis mar tastíonn seb na pelle uhu ímar so caiigh siad a bheith is dói a bhhad níos lachtfra agus a bhhad níos fáine inis brud a rá is dói triblód acu go dtí seo sa clifa. Agus má anan na holtaigh an seo sa forc le sína amach le botún tá na Connachta tá an cinenne sin ceart ó na Connachta agus an seo mar dúirt mé tá siad an seo ina limistéir féin agus iad ar an ionsaí
hí na holtig tan holtig an níis tá siad faoihrú mar jaall ar a botún féin a rinne siad féin. Gan mór an brú sa sína amach. Agus breanú brón an tíochttasteach breanú an spá sin fiú atá ag na Connachtaí an seo agus Emily Foley an sin umper fiochhar an sin chun an cosintúir chur a drim ach fiú go neacha sé an cín an sin fós is cuma rí agus mu a breanú ar a glyfa seo tá fós an nómarcha brú ar ulla Tus am go neacha sé an cín ach níl si gon no well ag breanú ar glyfa go dtí seo níl sam céir tuchatáirú ach níl si is dói chun nócha maidir a dhéanamh inis so is dói go bhfuil orthúb déanamh go más a clibbert beit go bhfuil si chun cicéiriche a aimimsú an seo stoi is dis a clibbert bei si de cuartú is dói mar an cicéiricha sin is dis a clibbert sin an áit is dói ar le barc a bhí siad níos rathúla ná Connacht dí seo agus is dói rud éigen nó spás nó fiú faoise a chrothú go péin inis marall go bhfuil si de crothú an nummarcha botún nó déanamh an nummarcha botún Tastíon rud éigen uthú inis mar níl an nummarcha amach níl ach beidir 8 nóméid ach go bháchas a glyfa seo 7-8 nóméid sam go bhfuil nóméid níos mór a glog sa stad ná atá ar a scálan Nócha maidir le gol chun tifriocht a dhéine, ní le 2 pointe idir na fórna, ní rá a kick a bháin slánaí ag go man leiscéil ní le 8 kick slánaí ag cop go dtí seo agus an péra ag tíocht ó díli, ceann ó Miles agus ceann ó Shearing ar fórial go dtí seo. So tastíon rud éigen, tastíon sproch beidir go deochfa sé ó Boils Rís agus ag tacht ó chúl na clibberte ach tá sé búlta chun cín an seo. Mid a caiin faoi an mana bhí ag mua an nura ímar one mór ruch ní róir hí an passion a caithe néonchar. No, Gavin, tá sé ceart glór go bhfuil ruch ann, tá sé ceart glór go bhfuil na daoine ann, go bhfuil sin máil, go bhfuil an takeíocht ann leatsa agus go bhfuil an líróid ina shelf ach mar dúirtú tá frustras ann so níl an smacht céine a got níl an fáinna céine got mar tá 8 nóméid feite ar fágcha ar an clog so tá tú ag géirí rud a dhéanamh chun an chluthe a bhuacant ach tá na Connachta ag gceannas mar tá siad ag imirt san áid ceart ar an barc tá na Connachta ag chusant agus tá siad ag chusant go ceart agus mar sin mar thora tá siad sa chluthe agus tá siad fannach sa chluthe agus ag chur níos mó frustragus ar na holtig mar níl an líróid ag na holtig agus 8 nóméid fágcha cécanna éirice níl ach tá an clibbert seo ag risíos an clog agus tá na Connacht ag brasásta le seo mar dúirt mé má aonn siad deisháin beidir go méid údaháin eile feite ag na Connacht agus nó cécanna éirice géalta ó an frustragus gan dát a thiocigh ó na holtig. Stoi go bhfuil írón an freisin sa clifa seo ní rá na Connacht ag sásta sa clibbert ach inis be siad sásta más go héin sa clibbert seo raigur fe sé nóméid so tá írón an freisin fégur a brú sin atá tíochttasteach na holtig caafar an líróid sin a tacht amach go bhd níos sciopí Jemima Adams Verling rinne si go máin sin déile le sin ach breanúir sin ceap Claire Bowles go rá si thar a líróid ach go mí lethach go bhí ann so is cuma céir de Harlíonn san seo stoi go deoch muid siar go kick éirice munar scóran siad úd is stoi agus sé tócan sin ag anam again cat amach an sin go Alana Fitzpatrick ach mar a luagmin i rahain buntáiste tíocht an sin Fector an sin gráine mór na grit trasan na parke más rud gur mis gráine mór ní bhach mis ré an sin derfa mé sin leat ach tá na Connachta go géirí Lewis fós a chuináil ar a glyfa líróid inis I lábha méobh díli agus be sé simúl breanú céir atá si ag éirí déanamh leis inis si go le dro na taobh lína stoi gomach Ilan níos fearr aici gomach si gol I dro na bostí a ríis hartar 2 nóméid fáchas a gluthe seo 2 pointe idir na fórna úd iontoch má ó me gan ach an darna úd is dói an difriocht beidir ach is I na cinní a rinne díli leis a líróid an difriocht atá ann go háird go le dro na bostí gon kick éirice sin níos luútha sa clifa Kick éirice eile ag tíocht go Connacht an seo agus beidir gur bé sin frostrachas a ríis a bhí mu a caint faoi an sin ó na holtig ten siad sciopí an seo stoi go spás ann ar taobh na lábha deise tóca an sin ag Hannah Johnston ban lítrame hín sa gimmert le Railway Union umper iontoch má an sin ó Ella Burns tá duna obair na gapil sa glyfa seo
búlt chun cín ag na Connachtaí ní bheith de tíoch siar, well, thóg siad an cicéirice sin sciopí, so ní bheith de goil siar chuig an cicéirice sin, sé cicáil samach an sin ag níomh Marley ceapim. Beidir Lucy Thompson níl am rochín sa céimh ann, ach ní rá mór an buntáist ann sa bheith de tíoch siar chuig an glibber. Tartar trí nó ceranóméid fácha an sin, go leor oibre le déanamh ag ola, chun rud éigean a crothú, chun scór a crothú, chun úd a crothú, tastíon úd úthú, ní é maithas le cicéirice inis, tastíons úd, nó chamadidir le gol, ag an ceranóméid, agus má héimmuid siar go nura sa cluiche dearnach sa srá seo, Harla an rud díra céine go na Connachtaigh. Bhí scór úthú, ní rá ceranóméid fácha, agus Rishid Carca, go leiscéil Rishid seachtó, hartar seachtó madidir, leis líród chuna cluiche ruchan sa tarlíonn sé, níana mar an nach darlíonn, ach ní le sam an darlíoch sé sa cluiche seo feicimid a caffar seilbh na pelle a chuineáil inis. Ní féidir le botún ar bit a dhéanamh inis, agus fiú tá sé dechar an líród a cicáil mar tastíonn an seilbhú presin. Agus mé árá, tagann an cic isteach, ceann ard an sin, déileálta go maith ag Connacht agus beisiad san na géirí an spás a aimsiú sinní Fitzpatrick ar a líród an isis céim an seo san siúd agus fósar gosa fós a géirí rud éigean a chrothú. An líród an isis ag Connacht agus a stóil le gach éon srá imirthe tarlíonn ceapim héin go cúig an count sin siar, tá an réitóir ar an éon intan lum, agus le gach éon srá imirthe le gach éon roch, le gach éon nóméid a héins tríd, an count sin búlta chun cín, ceap me héin go cúig an count cin siar, agus an count dearnach ar aig, ach tá an réitóir sásta go cúig sé sin ar aig. 60 méadar inis le gol héis an úd ar héis a glibber seo chun úd a aimsiú, ní nócha mar a bhíoch nóméid a hin, agus stoi ímar agus barna inis aguing, agus mu a brandú ar a glyfa go dtí seo meas tú, agus mu a cain faoi léich na himmarthe iad a thóramse cé atá tilte. Ag an puinte sin, bhí golóir imróid ón holtig freisin Claire Bowles mar captain na Fórne ag iwwer hocht bhí si ag obair go maith ag déanamh obair na gapal ag stúrú ag ceanara mar ceanara na Fórne fós ag ompair ag géirí guide a dhéanamh ar an líróid donna Connachtaigh bhí ompair ionach ó éiles co-captain na Fórne bhí éhín Riley go maith sa céad le ag obair go maith le Maeve Deely ag obair le céile éhar ní agus éhar dé agus Maeve Deely freisin mar iwwer de ag stúrú lena kickanna tá agus mar ag fécant ar an scór, tána kickanna fear hábhachtach ag an deire, agus Anna McGann dar nóig lena gá scóráil tábhachtach freisin, so bhí go leor himróirí tábhachtach ach táid de groundú Maeve Deely mar imróir an lé mar jouler na kickanna, mar jouler an stúrú agus an ceannacht a bhí ar hí sa cléthe ein uair a bhína an líróid ag na Connachtaigh, bhí siad ag crothú an spás agus dahann an spás don dar úd a fór Anna McGann freisin. Céint agus fiú an difriochta a thóg sí isteach go dtí an darna le agus í a chur brog leis a líróid níos minice, agus na kickanna rinne sí an slánú sin agus an cicéirice sin an difriocht atá sa scór faoi láthair, tá gá úd ag gá ian ach tá níos mó slánathe ón mróg ag na Connachtaigh agus sin í an difriocht. Breanúir gosan seo atá tíochtarteach ó na Connachtaigh inis si de géirí deire a chur leis a glyfa seo ní le cúpla second fáca inis is tóigh Rugbaí seo an srá dearnacht an clé cai siad a bheith fáinach sa cosanta inis, bhí siad fáinach go maith agus iad a gunsaí a cai siad a bheith níos fáinní inis agus iad a cosint ní féidir cicéiriche a dhéile an seo. Is dóigh mé an cléthe háart leis a céad búl chun cín ar aig eile a Harlíon's freisin an gramú sin a tíochtarteach ó AVOA agus bhí sé ard ceapam héin, thug sé second ar an réitóir gol ar an éon intin, is dóigh rá sé ag caint leis an taobhlín a freisin sa gramú sin agus an clog búlteisteach go deargan sin is dóigh Rugbaí seo an srá dearnach munar darlíonn cicéiriche ar nói agus hartar carca 5, carca 8 madidir le gol
ag na Hultic chun úd a scóráil. Mar a luag me tastíon úd ó na Hultic an seo. Ní fiú ein kick Erica, ní hiú 3 pointe an seo. Tastíon ar a Ulaidh 5 chun 10 chun slánú a all agus go leor dacríochtaí sa sin ó amach agus faoi dhearra hen siad díreach go bar a lína ní fiú léimeann siad chun an shelf mar luag mud níos lúthe agus leis an bula an cín sin ó na Hultic tugann sé sin shelf go na Connachta iad a géirí golar an unsaí ach sé búlta chun cín ac go freisin. Tá an clog búlta dearg agus sin é deire an cluiche leis an bula an cín sin. Ola a de Connachta 15 agus bua go na cuairteoirí an seo in Affidea Stadium. Méobh díli an difriocht inniu leis an gá kick har a drasna an 2 pointe ón róg, gá úd go Anna McGann, úd go Bowles agus Barrett go Ola agus í an difriocht bheann ná na kickinna bróige. Sinní deire an cluiche seo fágans Connacht leis na pointí agus is dói go mé an bóthir go galamh bhad níos ciare leis an mua sin agus iad go leháile. Go míle maithe go bhasachta bheith linn inniu gon cluiche seo agus tásúla go bheic sib an chéad seachtain eile. An sin freisin is dói go bhfuil úd an seo tacht go Anna McGann agus éimar caffar rá gró sin tí díreach tríd a ruch gear a ríis réitúir a géirí fáisteach ach níl siad gear go man éiscéil agus an Lana Fitzpatrick. Siodí an fáin agus breanúir sin díreach tríd a lár agus úd í a gaimsú spás an sin ach Harla mór an slash came ínta can sin na tíocht isteach go Anna McGann ag ibre ceartaigh don 2 pointe chur irde na fórna agus tá sí rathúil agus sin é an difriocht atá an ceapam héin idir Connacht agus sola ní